Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩnakwatya nĩwethĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩ wa kelĩ wa matukũ 11 mweinĩ wa 8 mwakanĩ wa 2026. Nĩnaũkethya na nothokya na moko elĩ tũũmanĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 1, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. We have now started the countdown to the next election. This is why my tone will definitely be changing on a daily basis to make William Ruto one term. Kalonzo kũweta mũvango wa kũtw'ĩkĩthya Ruto one term ũyĩsa ũsiĩĩwa, aiweta ũlei nĩwĩyumĩtye kũmũveta 2027. Mr. William Ruto has betrayed the trust bestowed on him by the people of Kenya. Former Deputy President Rigathi Gachagua made a statement designed to malign the Kenya Kwanza administration and our broad-based government. Gachagua kũtũla mũtĩ ũtongoi wa President Ruto, namo abunge ma broad-based maitetea ũthũkũmi wa myaka 4. I present to you the Kenya Kwanza running mate candidate, my brother and friend. Nganda sya kũseũvya silikalĩ kwoneka syĩvĩndũka. Silikalĩ yĩthĩĩtwe ĩiseũvw'a nĩ mbaĩ ilĩ ila syĩ na ũtalo mũnene vaa Kenya. Ũtemi ũũ wa ini nũsangĩte mũno kwasya syana mbingĩ, na wodi yitũ ya syana ya Matuu Level 4, mavinda maingĩ wĩthĩaa yĩ syana 10, syana thanthatũ. Na asyai kũkanw'a ĩũlũ wa kũtema syana ini. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye Lois Mwĩkali nĩwe ũkũtũtetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, nũkwĩtĩkĩlana na Gachagua kana President Ruto nũvalũkĩte kĩ-ũthũkũmi myaka 4 kuma oosa ũtongoi? Wĩtũma ũsũngĩo wa yĩĩ kana aiee, vamwe na ũelesyo waku kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye nũtavĩtye kana nũkwĩtĩkĩlana na Gachagua kana President Ruto nũvalũkĩte kĩ-ũthũkũmi myaka 4 kuma oosa ũtongoi. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana atongoi ma kĩũteti nĩmendekaa kwĩthĩwa na wĩnyivyo na kũneena na ndeto site sya kwingĩanĩsya ene nthĩ, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ tweteelete ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027. Ũũ nĩ kwĩatĩanĩa na mũteti ũmwe kuma kũya Kangundo, Doctor Anson Kituku, aiweta vai vata atongoi kwĩkũna kĩthũi mbee wa ene nthĩ na kũtongethany'a na ndeto mbathe. Boni Mũtĩsya na maũvoo asu. Anson Kituku aweta kana ũndũ ĩvinda ya ũsakũani mũnene ĩendee na ũthengeea, now'o ateti aingĩ maendee na oneka mena mĩtuo ya enda ũtũlonga mũuo wa nthĩ ĩno ya Kenya kwa kũneena ndeto ite mbaĩlu kana sya kwingĩanĩsya ene nthĩ, kĩndũ kĩla kĩtaĩlĩte kwa atongoi meenda ũnyuva kũtongoesya ene nthĩ. Nũndũ mjue twene twatialya mwaka ũmwe tũvike kũkũna kula. Twenda ũkũlya sana sana onthe ala me tivila na anasiasa, tũkũne kambeini syĩ na mũuo, kambeini itesa tũteũneena syĩndũ itonya situma andũ maitũ mamenana na mesa ũvikĩa kũkitana. Nũndũ nĩtwaembee kwona yu nĩ kula siendee na ũthengeea. Atongoi fulani kuma amwe ma silikalĩ, angĩ ma opposition, maineena syĩndũ itonya kũete thĩna kana kĩthokoo nthĩ yitũ ya Kenya. Kwoou nĩenda ũkũlya atongoi na anasiasa onthe vala maĩ, tũmanye kana nthĩ yitũ ya Kenya no ĩmwe, vai vandũ vangĩ tũthi. Vai mata atongoi ma kĩũteti kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo na ũnyivyo mwingĩ ĩla meũvulana na ene nthĩ kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene wa mwaka ũkĩte, na kũneena kĩla kĩũtethya mwene nthĩ vate kũtheea kĩmena katĩkatĩ wa mbaĩ kĩvathũkany'o sya vaa Kenya. Tũikaneene syĩndũ itonya kũete nduuthĩ nthĩ yitũ ya Kenya. Nũndũ nĩtwonete atongoi amwe me silikalĩnĩ, ĩngĩ me katika opposition, maineena syĩndũ ona itonya kwĩthĩa ta measya mbaĩ imwe ti nzeo syaĩlĩte kwĩkwona. Vala twaĩ mwaka 2007, tũiketĩkĩle tũtũnge andũ maitũ vau. Na tũimanya nthĩ nĩendee na kũsisya. Koti ĩla yĩtawa ya ICC ndyaavingwa yĩvo. Na andũ maineena syĩndũ meonea mamanye kana andũ asu nĩmaendee na ũsisya, na ve ĩvuso mũndũ kwona ũyona tũũneena ũsiasa ũkesa ĩthĩwa tũĩ kotinĩ ĩsu. Kwoou nĩ ũseo tũkenyivya, nũndũ kũkambeini nĩ kwĩkwa interview, nĩ kenda mũandĩki ũla ũkatũandĩka, ũla nĩwe mũkũni wa kula, atonye kũsakũa mũndũ ũla mũseo, ũla ũkwona atonya kũthũkũma wĩa ũsu. Kwoou tũte sera sitũ nesa na vate na nduuthĩ, nĩ kenda wĩthĩe mwene nthĩ nĩwakwata ĩvuso ya kwĩsa kũthuva mũtongoi ũla ũkwona aĩlĩte kũmũtongoesya kwa kĩwanza chochote. O ta ũu nĩwenda silikalĩ vamwe na makundi angĩ kwosa matambya atongoi ala meũneena naĩ kana mekũingĩanĩsya ene nthĩ vate kwekya kĩthimi kana wĩkĩa kyendi ala me silikalĩnĩ na kũvinyĩa ala me ngalĩkonĩ ya ũlei. Onembwĩe mũndũ mũnene ta silikalĩnĩ, na aineena kĩndũ kĩtonya kũete nduuthĩ, aĩle kwosewa ĩtambya ũndũ mũndũ ũla ũngĩ, ũndũ ona kĩng'ei kya ngũkũ kyoseawa ĩtambya. Nĩ kenda wĩthĩe vai mũndũ wĩthĩa amwe ma opposition metwitĩwa, amwe meũthakw'a mĩtũkĩ makwatwa, na ala ma silikalĩ ũyĩthĩa meko maneene syĩndũ na vaikilw'a. Nĩ lasima mĩao yĩ applywe ngalĩko syonthe, mũndũ embwe wa silikalĩ, embwe nĩ wa opposition, mũndũ atũla mĩao yitũ ya Kenya, kana onekana aineena syĩndũ itonya kwananga nthĩ yitũ, aĩle ose kwotewa ĩtambya ya kĩsheria ũndũ vaĩlĩte, vata ũu atavya andũ meũvinyĩĩwa mũno ũndũ me ngalĩko na, nĩ kenda wĩthĩe nthĩ yitũ yekala nesa. Kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Amwe ala matongoesye kyama kya Wiper kĩlunĩ mbunge kya Kibwezi West nĩmamũtũla mũtĩ mũmbunge wa Kibwezi West Mwengi Mutuse kwa kwĩthĩwa ethĩĩtwe aineenea ndeto syĩ na kĩvũthya kwĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front Stephen Kalonzo Musyoka. Maimwenda Mwengi atwaĩĩsye ũteti wake ataũlĩkya ĩsyĩtwa ya Kalonzo ũtetinĩ wake. Jacob Kyalo na maũvoo asu. Maineena na vilingi wa maũvoo ĩtina wa kũtwaĩĩsya kĩkalo kĩ mwanya na kĩla kyatwaiwe sokonĩ wa Kibwezi va kaũndĩnĩ ya Makueni, kwĩsĩla kũla kwĩ mũandĩki wa kyama kĩĩ kya Wiper isionĩ sya Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua, Joseph Mwendo, nĩmavikie kũmũtũla mũtĩ mũmbunge wa Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua Mwengi wa Mutuse kwa kwĩtha aitwaĩĩsya siasa sya kumanga mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kavindanĩ kala ũtwaĩĩsye siasa syake, na vala mavikie kũmwenda avikie kũnenga Kalonzo ndaĩa. Nĩtwonete siasa syĩ na kĩvũthya mũno, na Mwengi wa Mutuse nĩ mwana mũnini, nĩ mwana tũmũeyete, nĩ mwana ũeyetwe nĩ Honorable Kalonzo wa Musyoka. Na keka ti Kalonzo wa Musyoka, tũyĩthwa twakũnĩa Mwengi wa Mutuse kura sitũ. Na nĩenda ũmũtavya ta ũũ mũthenya wa ũmũnthĩ, kana kĩndũ kyu kyu ũendeesye kĩkome kabisa. Aache siasa ya kupika Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ona ti wa yĩika yake, nĩ mwana mũnini, ndĩsĩ kana nĩwĩanie avikĩa kĩwango kyu. Siasa ila ũendeesye vaa, itimũtwaa vaasa, itimũvikya vandũ, nĩ siasa sya ũmũmina. Maĩvo, ve andũ maĩvo mbee wake, matatie na maemwa, na ti we ũtonya. Kwoou kuma ũmũnthĩ, Mheshimiwa Honorable Mwengi wa Mutuse, kwa ndaĩa syonthe, ĩkome kuongea mambo ya Kalonzo. Ĩkome kuongea mambo ya Mheshimiwa Honorable Doctor Kalonzo Musyoka. Joseph nĩwaweta kana ĩvinda nĩ ĩviku kwa Stephen Kalonzo Musyoka kwoselela ũtongoi wa nthĩ ĩno nthĩnĩ wa ũsakũani twathi, vala wavikie kwenda mbaĩ ya Mũkamba ĩvikie kũmũtw'ĩka Stephen Kalonzo Musyoka, na maiketĩkĩla kũkengethw'a nĩ imwe sya ndongoi, na mũno mũno ila syĩũthiũũka nthĩnĩ wa isio sya Ũkamba, syĩnengane ilovia no kana syĩvikĩa kũkũnĩwa kula. Mbesa isu ũtũtavya kana nĩ mbesa silikalĩ ĩkuĩte yĩ nasyo, nĩsyo Akamba tũendete syonthe syũmbene syĩ vamwe. Mbanjeti ya Kenya, trilioni 4.5, nĩyo twenda tũmbanjeti na Honorable Kalonzo wa Musyoka, tũkasaũvya malelũ tũte kũumangwa, tũkaete syĩndũ ila syĩkwendeka, kĩsomo tũkaboresha tũte kũumangwa. Kwoou nenga mbaĩ ya Mũkamba ndaĩa, eka kũnenge mbaĩ ya Mũkamba aibu. Kĩwango kyu nĩtwaumie kya mwolyo. Kĩwango kyu kya silingi 200 nĩtwaumie. Kĩwango kyu kya silingi 1000 ũnenga atavany'a nĩtwaumie. Nake Emmanuel Mwangata aineena nĩwavika kũkũlya mbaĩ ya Mũkamba ĩkĩĩthye kana nĩmekala me ngũnũ, na mũno ĩvindanĩ ĩla mekũsakũa ndongoi. Kwoou ĩmũkũlya Mwengi Mutuse avikie kũia siasa syake ũtee vyũ na ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na Honorable Mwengi Mutuse, ĩĩ nĩ message kwaku. Aa no ala andũ maumisye, atongoi ala maendie kĩnyume na wendi witũ. Ũtũmani wakwa kwaku, na ũtũmani wa andũ ma Kĩkombolo South. Vau wathie, wathie vathũku. Mbaĩ syonthe, Kenya yonthe nĩũngamĩte na ĩkaasya, kĩvĩla kĩĩ nĩ kya Stephen Kalonzo Musyoka. Yu vau wendie, nĩtũkũtũngĩa mũvea kwondũ nĩkwĩthĩwa kĩla wĩkie, wĩkie kũlingana na woni waku. Na kula yaku ĩmĩkũnia vu, na ndwĩ ũthũku ũneeka, lakini ithyĩ andũ ma Makueni, tũũngamĩte solidarity na Kenya yonthe kwasya Ruto must go. Ruto one term. Kuma vaa kaũndĩnĩ ya Makueni, ngĩlivoti ya Mũtongoi TV, nĩtawa Jacob Kyalo. Ĩtina wa President Ruto kũvingũa soko wa Kamũw'ongo kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya ĩũlũ nĩ kauntinĩ ya Kitui, na kũũnengeleanĩlya kũla kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui kavindanĩ kala watambũkĩte kĩsionĩ kĩu kya Kamũw'ongo matukũ 13 mwei wa 11 mwaka mũthelu. Yu soko ũsu ũyaaĩsa kwambĩĩa kũtũmĩka nĩ atandĩthya, o na ĩtina wa kwĩtha President Ruto atangasie kũthela kwaw'o. Atandĩthya sokonĩ ũũ measya methĩĩtwe maithũkũmĩa ũtee wa lelũ kumana na mũthũngĩanĩo wa atandĩthya sokonĩ ũsu maikũlya manewe ĩvuso kũtwaĩĩsya viasala woo sokonĩ ũsu wa Kamũw'ongo. Osea Kĩmanzi nĩ mũandĩki witũ. Matukũ 13 ma mwei wa 11 mwaka mũthelu, nĩw'o Mũsumbĩ William Ruto eteanĩte na mũnini wake Profesa Kithure Kindiki na ngavana wa kaunti ya Kitui Doctor Julius Malombe na atongoi angĩ matambũkie sokonĩ ũũ wa Kamũw'ongo na kũũvingũa na kũũnengane kwĩ silikalĩ ya kaunti kwambĩĩwa ũtũmĩwa nĩ atandĩthya. Mi na hand over hii soko kwa county government. Sasa wao ndio watapangana hapa, tujue nani anafanya wapi, stall nani anakaa wapi, namna hii, namna hii, namna hii. Kũvikĩa vau, yu nĩ myei mbee wa thanthatũ soko ũũ kwĩthĩwa ũtaĩsa ũtũmĩka nĩ atandĩthya ma vaa Kamũw'ongo, kĩndũ kĩla ene nzĩ na atandĩthya meweta ta kũtũmĩka naĩ kwa koti wa mwene nzĩ kwaka soko ũũ ũteũtũmĩka nĩ atandĩthya. Yu ilovia sya mwene nzĩ nĩsitũmĩkĩte nesa kwaka ndũnyũ, ĩndĩ nayo ndũnyũ ndiũtũmĩka. Nĩyaĩle kwĩthĩa yĩũtũmĩka nesa na andũ molika vu nzĩnĩ, nĩ kana wĩthĩe nĩtũkwona mbesa sitũ vala siũthi siũthũkũma. Na vata mũno wa kwenda kũmanya nĩkĩ soko yakiwe nĩyathelie na ndũkenda ũvingũĩwa soko. Yu na mũndũ akwatĩkana nja nene, ve vandũ vala aĩle kũthi. Ĩĩ, yu waĩle ũthi nyũmbanĩ kwa andũ kana kwĩsũva na ũvingũe kyoo kwa njirani. Na ala kwĩthĩa twĩ na soko, twĩ na kyoo kya soko. Ĩĩ, kĩu nĩ kĩndũ kĩnene mũno twaĩle kwĩthĩa Kamũw'ongo twĩ na thĩna wakyo mũno twaĩle kwĩthĩa tũthĩnĩkĩwa. O wĩ o vo, atandĩthya aa na ene nzĩ maiweta kana kumana na wingĩ wa atandĩthya sokonĩ ũũ, methĩĩtwe maitwaĩĩsya ũtandĩthya woo ũtee wa lelũ sokonĩ ũũ, kĩndũ kĩla kĩũvĩngĩĩsa ũkui na kũmekĩa mũisyonĩ wa mbanga. Soko yakiwe na twĩmĩthũkũmaa ĩla twaĩle kwĩthĩa tũthũkũmĩa. Kya katatũ nĩ kwĩthĩa vala twĩtea nza valavalanĩ, twaĩle ũtea kyũnĩ, na nĩ mwisho mũno kwa kũithwa biasara. Nũndũ in case ngalĩ ĩsa kwĩsĩla vu, ĩsa mbureki, nĩyatũkonga nũndũ twĩtea nza. Vaa lelũnĩ, twaakiwe vaa lelũnĩ nĩ space sya kũnyiva vaa Kamũw'ongo, but twĩ risk. Nũndũ wasũvĩilye lelũ vaa ĩĩ na vaa nĩtandĩkĩte nĩ lelũnĩ. Ngalĩ ĩkavĩtĩsya nzĩa vaa ĩyũkĩte nũko kwĩsũlwa vaa nĩ na ngũwetwa nguũsye nĩ, nguo nĩ lelũnĩ. Atandĩthya aa yu maikũlya silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩkĩa mũvango kũmavetanga lelũnĩ ũũ na kũmanenge mwanya wa kũtũmĩa soko ũũ mweũ na ũla meũweta ta wakiwe kũmavetangĩa mathĩna ta aa. Andĩkaa lelũnĩ. Soko nĩtwavingũe mwaka mũthelu nĩtũyaamĩlika na nĩtũkwenda kũmĩlika. Tũvingũĩtwe marigiti ndiũtũmĩka na iyavingũiwe. Nĩtũkũlasya mbaitũ tũkavingũe marigiti andũ maitũ malike vu nzĩnĩ matee mboka vo, twĩthĩe twĩ na ũmwe na ũlũmu. Kavindanĩ kau, nake mwene kĩvĩla wa soko ũũ ayelesya vilingi wa maũvoo kana waki wa soko ũũ ti mũthelu, kwĩthĩwa mwene kandalasi ataĩsa kwĩkĩa sitima na kĩw'ũ sokonĩ ũũ mweũ nĩ kana atandĩthya manewe ũthei wa kũtwaĩsya ũtandĩthya woo vo. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa sokonĩ wa Kamũvongo, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya ĩũlũ kaundinĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaweta kana mũvango wa kũmũtw'ĩkĩthya President Ruto kũtongosya kwa tamu ĩmwe ũyamba kũũngama kana kũsiĩĩwa o na vanini. Aineenea kaũntĩnĩ ya Mombasa kavindanĩ kala aikomanĩte na atongoi ma ngwatanĩo ya atandĩthya ma maianĩ ĩlembetanĩ ya Africa yũmĩlonĩ wa sua, Kalonzo maweta kana ngalĩko ĩlĩ nĩyĩyumĩtye kũkwatĩanĩa na mĩvĩa yĩ kĩvathũkany'o nĩ kana kũmwĩnũkya President Ruto ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Angelina Mose nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Mombasa. Nyinyi mko one term? Mko one term? Aineenea vaa kaũntĩnĩ ya Mombasa, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaweta kana mũvango wake wa kũmũng'uthũla kuma ũtongoinĩ President William Ruto ũyamba kũũngamw'a kana kũsiĩĩwa o na vanini. That we have now started the countdown to the next election. This is why my tone will definitely be changing on a daily basis to make William Ruto one term, because he doesn't deserve a second term if he can ruin our tea industry the way he has done it. Kalonzo nĩwaweta kana nũkũendeea kũmakony'a Akenya na mĩvĩa kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya President William Ruto atongoesya kwa kĩlungu kya term ũmwe. Aweta kana ũtongoi wake wĩthĩĩtwe wa kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ na kũlea kũanĩsya mavata moo. This visit is part of a wider, deliberate program of sector engagements that I will be undertaking countrywide in the coming weeks and months. We are working smart, very smart. We are working smart and very hard. Kenya is the most overtaxed nation anywhere in the world. We are overtaxed by the central government, if you like, the national government, and even our devolved units. And we can maybe begin to understand why Kenyans are feeling poor. Do you know that over 40, 20 million Kenyans now, in the last 1 or 2 years, have fallen below the poverty line? Ũoka kavindanĩ kala watwaĩsya kĩkalo kĩ mwanya na atongoi ma ngwatanĩo ya atandĩthya ma maiani ĩlembetanĩ ya Africa ya ũmĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Mombasa, vala wakũlya nthĩ ya Sudan kũvetanga mũngũ wa kũthooa maiani ma vaa nthĩ ya Kenya, mũngũ ũla ũkũweta kana wothothetwe vanene nĩ ũtongoi ũtaĩlĩte wa President William Ruto. Will engage President Burhan's government and tell him our foreign policy orientation has always been to support peace engagement, but not to allow the port of Mombasa to be the entry point for arms destined for Darfur, for Sudan, through Mombasa. This is what this Ruto administration has actually been doing, and therefore creating enemies for ordinary Kenyans who would otherwise want to have good neighborliness and within the framework of our regional organizations. And Sudan was buying over 35 million kilos, and in the embassy we were told by the ambassador that the 35 million kilos was understatement. They do consume tea when they are happy and when they are sad, and we look forward through the support of His Excellency Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka to help us open this market because of the good name, because of the respect that is created in the region, that the regional leaders give him. We believe that with his support, we are able to recapture that market and open that market for the Kenyan tea and improve the livelihoods of millions and millions of smallholder tea farmers in Kenya. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwatũla mũtĩ ũtongoi wa President Ruto aiweta kwa ilungu ya myaka 4 ĩla wĩthĩĩtwe ovisinĩ nũvalũkĩte kwĩanĩsya maũndũ ala wathie Akenya. Gachagua easya kana no ũtongoinĩ wa Ruto mbũlĩli ikwatĩte kĩwanza kya kũnyamaasya ene nthĩ, kĩsomo kĩkavalana na ũlũsani ũkeyambĩa, ũndũ ũmwe na ene nthĩ ala meũvĩnga silikalĩ methĩĩtwe mayĩkĩwa mbĩnĩ kya vinya. Kavindanĩ kau nayo mbunge ya silikalĩ ya kana ambunge ala me nthĩnĩ wa silikalĩ ya broad based nĩmavũthĩĩsya ũneeni wa Gachagua maiweta ta ũkwĩmanthĩa nguma sya kĩũteti na ũneeni wake ndwĩ na mũsingi o na ũmwe. Mwaka mweũ na maũvoo asu. Gachagua ainengane livoti yake ĩũlũ wa ũthũkũmi wa President William Ruto wa ĩlungu ya myaka 4 nĩwaweta kana no nthĩnĩ wa silikalĩ ĩno vala mwĩao wĩthĩĩtwe ũtekwatĩĩwa na mbũlĩli syĩthĩĩtwe inyamasya ene nthĩ na sikethĩwa itembea syĩ mũamba na maovisaa ma volisi. There is total breakdown of law and order. Goons have taken over the legal mandate and the role of the National Police Service. The CS for Interior, the PS for Internal Security, who are duty bound to secure Kenyans and their property, are the key planners and financiers of goons in the country. It is now common to see goons being escorted by the police to carry out criminal acts against Kenyans. This was evident in the PCEA Mwiki attack, Kariobangi PCEA attack, and ACK Witima Church attack. Gachagua ĩngĩ nĩwamũkonia President Ruto na ikuũ sya amwe ma atongoi anene, evo ũla waĩ mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga, Na ũla waĩ mũũngamĩi wa asikalĩ General Ogolla aiweta kana ũkunĩkĩli wa kĩnthĩnĩ ĩũlũ wa ikw'ũ ithi ndwaaĩkwa. There is one promise Mr. William Ruto made to the people of Kenya, and he has delivered 100%. Congratulations, Mr. President. Mr. Ruto, you promised to permanently retire the late Prime Minister, Right Honorable Raila Odinga, in Bondo and finish ODM. You have succeeded in both. Odinga is permanently retired in Bondo and ODM is no more. There are many prominent deaths that have occurred in Kenya and they have not been resolved. Kenyans want to know what happened to Raila Odinga. Mr. William Ruto, what do you know about General Francis Ogolla's death? Are you willing to tell the country why you allowed General Francis Ogolla to fly in a Bell Huey helicopter with a questionable mechanical status? Kavindanĩ kau, mbee wa ambunge 50 na ala meũkwata mbau silikalĩ nĩmavũthĩĩsye ũneeni wa Gachagua maiweta kana enda kwĩmanthĩa nguma na ngewa sya nzeke. He has run out of tricks and has resorted to unimaginable innuendos, malicious rumors, and reckless disparagement of institutions. Kenyans cannot be persuaded by the empty-headedness, divisive and polarizing rhetoric of this tribal bigot. Aa yĩngĩ nĩmatũla mũtĩ ũneeni wa Gachagua kwelekela kĩkw'ũ kya Raila, maiweta ta we wavangaa ũndũ Raila Odinga kũvithũkĩwa yĩla watwaĩĩsya maandamano mwakanĩ wa 2023. The dishonored Rigathi is playing very petty politics with the country's security and its agencies. When ODM was in the streets fighting for the rights of Kenyans in 2023, Rigathi Gachagua is the man who summoned security officers in his office at 5 a.m. in the morning and told them to go and assassinate Baba. And Baba survived by the grace of God somewhere in Eastlands. The same guy is today telling us that he wants to talk to us about Baba. Is the man today telling us about General Ogolla. Is the same man who went to President Ruto and told him, "Don't appoint this man as the CDF, the Chief Defense Forces. He is a Luo, he is a mutineer, he can do a coup, he can remove this guy." The same guy today has the audacity to come and tell Kenyans about General Ogolla. Ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Nũkwĩtĩkĩlana na Gachagua kana President Ruto nũvalũkĩte kĩ-ũthũkũmi myaka ĩna kuma oosa ũtongoi? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, mwe akasya Mũtongoi TV, yĩ Ruto nde ũndũ wĩkĩte. Ona kũu Masakũ ndesĩkĩe, ũsu etwa Regina Kelly wa Mũumando. Ũngĩ akasya, ĩĩ, kwanza Ruto ayosa Kenya yaĩ nzeo na kwoou nĩ one term. Nĩ Peter Wambua kuma Kalawani. Nĩ katĩ wa maũtũmani matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Twaminũkĩlĩtye maũvoo maitũ wa mwendonĩ wa saa 1, tũketha twĩsisya maũsũngĩo maku mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlya na nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ũtũtavĩte kana nũkwĩtĩkĩlana na Gachagua kana President Ruto nũvalũkĩte kĩ-ũthũkũmi myaka ĩna kuma oosa ũtongoi. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Nexus of Caregivers na asyai ma syana ila syĩ mamutha me mwanya vaa Kenya memũthokya kyathĩnĩ kya kũvingũa walan'yo wa kũete vamwe asyai na syana ila syĩthĩawa na mamutha me mwanya na kũtetea aki sya syana ithi. Kyathĩ kĩĩ kĩkambĩĩa na ndambũka kana walk kuma mũsyĩnĩ wa Masakũ nginya sukulunĩ wa imwana wa Machakos, ũla wĩsĩkĩe ta Machakos Boys. Nĩ matukũ 15 mwai wa 8 mwaka ũũ, na mũeni wa ndaĩa kyathĩnĩ kĩĩ akethĩa e Her Excellency Governor Wavinya Ndeti. Kwa maũvoo mbeange, kũna simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0722816873 kana 0716556582. Together for inclusion, together for change. Inyw'onthe mwĩ athokye. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Nĩwĩkũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna ma mwĩĩ, kwalw'a nĩ malenũ, mathĩna ma mũongo, mathĩna ma mbio, mũtambũko kana arthritis kũũnyeteea, kwambatwa nĩ nthakame, mathĩna ma sukalĩ, low libido, kũkosa mwana, mathĩna ma urinary tract infection ala metawa UTI, vandũ watiniwe valasya, mathĩna ma ĩvu kana ulcers, metho maku matonaa nthĩ nesa kana mekwalya, mwĩĩ waku waũtindisye sivitalĩ ĩvinda yĩmwe kũthi yĩla yĩngĩ, yu tea matũ nũndũ thĩna waku nĩwathela. Thĩna waku wĩthela vaa kwa Doctor Ndumba wa Ndumba, nũndũ Doctor Ndumba wa Ndumba nĩwe mũkũlĩ wa mathĩna na mĩw'ĩle ya mwĩĩ. Doctor Ndumba wa Ndumba aitaa na ndawa sya mĩtĩ ta moringa, yaani ndawa ite na mathĩna angĩ kana side effects. Kwatĩanĩa na Doctor Ndumba wa Ndumba vaa Mũtongoi FM kĩla Wakana kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, aũtetheesye kũlũnga ũima waku wa mwĩĩ. Neena na Doctor Ndumba wa Ndumba kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0731 4499 55, kana 0714 00 35 88, kana ũmũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa WhatsApp kwĩsĩla 0714 85 77 74. No ũke kĩlinikinĩ kitũ kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Masaku kũthengeanĩa na sukulu wa Machakos Girls. Enda kwĩthĩwa na ũima mũseo wa mwĩĩ, manthana na Doctor Ndumba wa Ndumba oyu na nũũvoa. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twende na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana silikalĩ ya oyu ya President Ruto vamwe na silikalĩ ilĩ mbĩtu vaa nthĩ ya Kenya syĩthĩĩtwe iiseũvw'a kumana na ngwatanĩo ya mbaĩ ilĩ na ila itongoetye kwa ũtalo wa akũni ma kura, ila nĩ Rift Valley, Central Kenya, na ĩkinya ĩla ĩtonya kũvĩndũka ũsakũani wa mwaka twathi wa 2027, ĩtina wa mũtwaano wa mbaĩ ino ilĩ kwĩkĩwa ndũlũ na kũtaanĩsya kwa mũtwaano wa kĩũteti wa President William Ruto na ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua. Yu President Ruto aendee kũvanĩĩa ũnyanya na ngome sya tene sya mũtũtia Raila Odinga kwambĩĩa ĩlembeta ya Nyanza, ĩla ya Western kĩsũanĩ, na North Eastern nzikayonĩ sya kusũsya mwanya ũla ũnatiiwe nĩ ĩlembeta ya kĩĩmanĩ, ĩla kĩlungu kya 70 ĩũlũ wa 100 kĩatĩĩte mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua. Mũlĩĩ Mũlinge nũkũelesya. Nthĩnĩ wa ũsakũani mũvĩtu, President William Ruto, ũla wasindie na ũtalo wa kula milioni 7.1, aumisye vakuvĩ kula milioni 3.3 kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya. Ĩlembeta ĩla andĩkĩthĩtye akũni ma kula milioni 4,453,108 kũvikĩa ũsakũaninĩ ũsu me namba 2 kwa ũtalo wa akũni ma kula. Ĩtina wa ĩlembeta ya Rift Valley ĩla ĩna akũni ma kula andĩkĩthye milioni 5,207,324, na mbee wa ĩlembeta ya Nyanza ĩla yakwataa mbau Raila Odinga, na yĩna akũni ma kula andĩkĩthye milioni 3,120,732. Ũtee na Nyanza ũsakũaninĩ ũsu, mũteti Raila Odinga, mũnini wake Martha Karua na mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka makwatiwe mbau nĩ ĩlembeta ya Eastern, vala makwatie kĩlungu kya 80 ĩũlũ wa ĩana kya kula milioni 1,699,724 sya ĩlembeta yĩĩ, vamwe na ila sya ĩlembeta ya kĩsũanĩ, North Eastern, kĩlungu kya Western na Nairobi, ila ina akũni ma kula milioni 2,415,310 mwakanĩ ũsu. Kũvalana kwa ũnyanya katĩ wa President William Ruto na Rigathi Gachagua na kũtuma ndũũ kwa William Ruto na Raila Odinga kwanengie ũthei Ruto kwambĩĩsya kũkwata ũatĩĩi malembetanĩ aa ma Odinga ma Nyanza, North Eastern, kĩsũanĩ Nairobi, na ala ũvanĩe kũtũmĩa kusũsya kula syake sya Rift Valley ũsakũaninĩ twendete ĩtina wa kwasya ũatĩĩi wa Mount Kenya, ĩla ĩ mũisyonĩ wa kũaanĩka katĩ wa Mount Kenya West na Mount Kenya East, vala mũnini wake Kithure Kindiki umĩte. Nthĩnĩ wa ũandĩkĩthya wa akũni membe ma kula, ĩlembeta ya Rift Valley nĩyo ĩtongoetye kwa kũandĩkĩthya akũni membe ma kula 671,958, yatĩĩwe nĩ ĩla ya Central na akũni membe ma kula 399,220, na ĩndĩ Nyanza na akũni membe ma kula 278,185. Kũvikĩa oyu, ĩlembeta ya Rift Valley nĩyo ĩtongoetye na kũandĩkĩthya akũni ma kula yĩna akũni ma kula milioni 5,879,282, yatĩĩwe nĩ Central na akũni ma kula milioni 4,852,328, na ĩndĩ Nyanza na akũni ma kula milioni 3,398,917, vala ĩlembeta ya Ũkamba ĩnakũsiwa ũongeleku wa akũni ma kula kuma milioni 1,699,224 mbikĩa milioni 1,920,398. Mwakanĩ wa 2022, kaunti ya Machakos nĩyo yatongoetye Ũkamba yĩna akũni ma kula 687,565. Yatĩĩwe nĩ Kitui na akũni ma kula 532,758, na ĩndĩ Makueni yĩna 479,404. Vala yu mwaka ũũ kaunti ya Machakos yĩna akũni ma kula 784,702. Kitui yĩna 605,703, na ĩndĩ Makueni yĩna 529,993. Anaĩ mwana wa ODM na ayoneka kũendeea kũkwatany'a ĩlembeta ya Western ĩla ĩna vakuvĩ kula milioni 3. Edwin Sifuna ayota kwĩtha ena ũtonyi wa kũkolany'a ĩmwe wa kula ĩlembetanĩ ya bosi wake wa tene Raila Odinga ya Nyanza. Ngwatanĩo katĩ wa Edwin Sifuna, Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka yũĩtwe kana kwĩtha yĩna ũtonyi wa kũthingithya President William Ruto. Ĩndĩ fomula ya ũthũkũmi katĩ wa atatũ yĩtiala kwĩtha noyo thĩna kwa oyu. Mũtongoi TV ndilivotia, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ekali ma wodi ya Tũlĩmanĩ nĩmatwaĩĩsya mbunge ya mwene nthĩ, vala kĩla mwene nthĩ weethĩwa na ĩvuso ya kumya mawoni nthĩnĩ wa ũmbano ũla watwaĩwe nyũmbanĩ ya kũmbanĩa ya Tũlĩmanĩ. Amwe ma maũndũ ala ene nthĩ aa methĩwa mainenga yanya ya mbee nĩ kwaĩlĩlwa malelũ ala mateme ta kwĩkĩwa masokonĩ vamwe na ũiiti kwaĩlw'a. Titus Makau na livoti ĩsu. Maineena nyũmbanĩ ya kũmbanĩa ya Tũlĩmanĩ, ene nthĩ aa nĩmatalanie amwe ma malelũ moo na ala methĩĩtwe mate maseo mayumya wendekethyo silikalĩ kũmanenga mwanya wa mbee na kũmaseũvĩsya. Nĩwĩsĩ nesa vyũ ũtumonĩ. Ve ĩtw'ĩku yũkaa ĩkatilwa lelũ w'onthe. Na yu ti vaseo, yendee na kũya ũlelũ, na nĩvakwenda guardrails wovwe nesa. Vau ve sukulu, ve alimũ ala mokaa na ngalĩ, na vethĩaa thĩna ĩvindanĩ ya mbua. Malelũ tũtanamba ũmantha angĩ, malelũ mevo. Mheshimiwa ũnatemethisye, lakini mena thĩna. Angĩ malindĩlawa mavia, na mavia makuwa ĩ kĩw'ũ. Yu kũikinyĩka. O ĩngĩ ene nthĩ aa nĩmendekethya ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya ũseseei wa ĩla silikalĩ kũmekĩĩa taa sya mulika mwizi masokonĩ moo. Mũketani kũi sitima, na ve soko yu wĩtawa Kĩthethe. Naw'o ndwĩ taa ũsu. Nyie nĩkũlasya keka ĩvatonyeka. Makekĩwa taa tũkekwatya ũw'o. Nũndũ kĩvindu ũkaũngama vau ũtukũ, ũkasisya ngalĩko ĩsu, ũkũlya andũ aa moolilwe nginya molwa nĩ Ngai. Kwoou nĩkũlasya vatonyeka, syĩkĩwe taa Kĩthethe. Station ya ũi. Mũsoa ya ũikũlya kwĩ kavinda kũita ngũma, kũmbekĩwe taa, andũ nũndũ injection yumĩw'a kuma Kasemba, ũsiwosembeie. Angĩ nĩmakathĩa silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni kwa kũmasomethesya atetheesya ma matakĩtalĩ kana CHPs na kwaĩlya ũiiti mayumya wendekethyo silikalĩ kũendeea na kwongela kĩsomo kwĩ atetheesya aa ma matakĩtalĩ, o ũndũ ũmwe na kũmakĩa syoo kũĩkĩĩthya ũtheu nĩwatũa. Mũmanye kĩndũ kĩĩ kĩũneenewa kĩkĩe uniform yĩ ti kya ngũĩ. Ndata ya January, ũwau, mavindu na ya ndue na tututha twaĩ 98%. Na ĩla K-Wash yookie, twatheea twooka 36. Ũndũ ũsũvĩwe. Nasya dispensary ya mavindu ĩna myaka mbingĩ kuma twanewa maternity wing. Na ĩtũtũnga mũvea nũndũ wa kwĩtha ngavana atũnengie that maternity wing ena mheshimiwa witũ. Na kĩla ngũkũlya nĩ, nĩasya nĩvekiwe mbesa mbingĩ katika maternity wing ĩsu, na ve wĩa wookie watiala nĩ kana wĩse ĩthĩa nĩ fully operational. Nĩasya drainage number one nĩyookie yatiala, nũndũ nĩvaakiwe septic tank, lakini manholes yaakwa. Na yu ve tũnyamũ tũmwe twĩtawa strips, na syĩndũ isu ĩsyathelile, na tũyaaikwata, na andũ mena thĩna wa ũthimwa sukali. So no ũseo tũkekĩwa budget ya tũnyamũ tũu na tũmavila ĩndĩ tũu twa ũthima machine ya BP. Kanzũ ndyaĩle ũkaosa rendi kũu. Kĩtumi nũndũ andũ makw'ĩte ũkw'a ku nũwau, tasomethw'a yu tĩsomethw'a ũvoo wa kĩ ũtheu, nao andũ memĩa vu, andũ memĩa vu o mũthenya, memĩa vu. Ũya nĩ wĩsĩ, ũũ nĩnĩmwonete kyoo kĩ myaka 10, kĩ myaka 10 kĩiwetana, tĩkatũmana, tĩkatũmana na chairman wa soko Makueni, tĩkatwaa valũa. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma wodinĩ ya Tũlĩmanĩ, sub-kaũntĩnĩ ya Mbooni, kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Ũũngamĩi wa sivitalĩ wa Matuu Level 4 nĩwamakw'a nĩ ũtalo wa syana nini ila ikometwe sivitalĩnĩ ũsu kũatĩanĩa na kũtemwa ini. Mũũngamĩi sivitalĩnĩ ũsu Julius Makau easya syana thanthatũ katĩ wa syana 10 ila ikometwe sivitalĩnĩ ũsu syĩwetwa kwĩtha syĩwaĩte ĩtina wa kũtemwa ini. Aiweta syĩko ii ta mũisyo kwĩ syana nini na kũtuma imwe syasyo itiwa nĩ thayũ. Ben Mũsaũ na maũvoo asu. Sivitalĩ wa Matuu Level 4 nĩwokĩlye ũkayo kumana na wongeleku wa syĩko sya syana nini kũtemwa maeo na ila syĩsĩkĩe ta ini kwĩsĩla nzĩa sya kĩ-tene. Julius Makau, administrator wa sivitalĩ ũũ, eweta syana thanthatũ katĩ wa 10 ila syũkaa sivitalĩnĩ ũyũ syĩthaa na mathĩna maumanĩte na kũtemwa maeo. Kũtema syana ini nĩ practice ĩmwe nthũku na ĩtumĩte asyai aingĩ masya syana syoo kwĩsĩla nzĩa ya kĩkw'ũ, nũndũ ĩla watema kana kĩni, kĩtau kĩu watia kĩthĩawa kyatw'ĩka vandũ vaseo vala bacteria na infection ĩtonya ũlikĩla nthakamenĩ yako na ĩyetea kana ũwau ũla twĩtaa sepsis. Ũtemi ũũ wa ini nũsangĩte mũno kwasya syana mbingĩ, na wodi yitũ ya syana ya Matuu Level 4, mavinda maingĩ wĩthĩaa yĩ syana 10, syana thanthatũ nĩ ila sikomete vau nũkwĩtha nĩsyatemiwe ini na kĩthĩo kũya mĩsyĩnĩ kwa nzĩa itaĩlĩte. Makau eweta ila syana ithi syatemwa ta itiawa na itau ila itonya ũlika kĩko na ĩtina kũete mawau, o na kũvikĩa kũtuma mwana atiwa nĩ thayũ. Ĩla watema kana kau kĩni kyako kĩtau, na nĩ kana kanini, na kĩnga kyako kya mwĩĩ, kana ĩla ĩtaa immunity yĩnthaa yĩ nthĩ, katalu kau nĩkokaa kakamesya mavia na kaimesya tũlinyũ tũla twĩtaa bacteria, na tũlinyũ tũu tũisambaa kwĩsĩla nthakamenĩ kana through the bloodstream, na kana kau kaikwatwa nĩ ũwau ũla twĩtaa sepsis kana infection, na ĩndĩ kaikwatwa nĩ mathĩna ta kwĩtũũa, kaikwatwa nĩ kũkosa kĩw'ũ mwĩĩnĩ, kĩla twĩtaa dehydration, na kaikwatwa nĩ mathĩna ma organs sya mwĩĩ ta mbio, ĩtema, kũvalũka na kũsindwa kũthũkũma, kaikwatwa nĩ organ failure. Sub-county administrator wa vaa Yatta nake eweta syĩko ithi ta syĩkinyie isionĩ sya ndũanĩ. Aiweta silikalĩ ya kaũntĩ ta yĩkĩĩte masivitalĩ isionĩ, aimathuthya kũeka ũtũmĩa nzĩa sya tene, na vandũ va ũu kũtwaa syana masivitalĩnĩ. Ate kwĩtĩkĩla kũtũmĩa syĩthĩo kũtema syana ini. Ĩla ngavana Wavinya ũnalikile kĩvĩlanĩ, nĩwaokie eka mapping ya sivitalĩ kũla kwĩ Takayata nĩ nene, kũla sivitalĩ sikwendeka, na nĩweekĩie investment nene ya kwaka sivitalĩ nzaũ. Oyu twĩ na sivitalĩ ooka thanthatũ nzaũ. Kwoou, ĩtĩkĩlai ũtao wa sivitalĩ, mandakĩtalĩ maitũ, nĩ kana syana sitũ itonye ũtwawa sivitalĩ. Mũndũ e mũito kuma itava mbaka asyaa, mbaka kana kau kaewa myaka 5, ũndũ watho wa sivitalĩ ũilyĩ. Kwoou nĩmũkũlya kwa ndaĩa, mũiketĩkĩle kũtemewa syana ini ĩngĩ, mũiketĩkĩle, nũndũ kĩu nĩ kĩndũ kĩthũku mũno, na nĩtũtonya kwasya syana nũndũ wa kĩtumi kĩu. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Asyai nĩmakũlw'a kũea syana syoo na mĩtuo mĩseo ya kĩkanisa nĩ ũneeni ũla waneenwa nĩ Father Kilonzo Benedict, ũla ũngamĩe mũika kuma parish ya Matu, vala waneena kĩ kavindanĩ ka kala watongoesya mathaũ ma PMC kuma parish syĩ kĩvathũkany'o ila syĩ sub-kauntinĩ ya Yatta na Masinga. Mathaũ ala matũiwe sukulunĩ wa sekondalĩ wa eĩtu wa Memorial kũya Matu. Susan Kavili nũkũelesya. Aineena kavindanĩ kala weethĩwa atongoesya mathaũ ma mũika PMC kuma parishinĩ kĩvathũkany'o ila syĩ sub-kauntinĩ ya Yatta na Masinga, Father Kilonzo Benedict nũumie ũthuthyo kũla kwĩ asyai mavikĩĩe na kũea syana syoo na mĩsingi ya kĩkanisa. Tũmbanĩte vano mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kwondũ wa syana PMC. No ũndũ ũmwe na kũmaĩkya ndeto ya Ngai na kwendaa kwitetheesya kũea kũsyĩa nesa nthĩnĩ wa mũtuo mũseo wa kanisa. Twakomanĩa vaa, tũendeea kũkũna wĩa ũsu, Klĩsto atũtongoesye na Veva Mũtheu wake. Tũendeea kũtetheesya asyai nthĩnĩ wa kũea. Metha maisindana kuma parish syĩ kĩvathũkany'o kũnyaĩĩkya ĩ ndeto kuma parish wa Masinga, parish wa Kalakala, Matu, na vaya Kĩthimanĩ. Ĩtina rĩno ĩ parish isu syĩ inya. O kavindanĩ kau, Richard Mũsango, ũla nĩ ũmwe katĩ wa atongoesya ala mevikĩte mathaũnĩ aya, nĩwasya syana sitongoesw'e na nzĩa mbaĩlu nĩ kenda kwĩvathana na mĩtuo mĩthũku. Ma PMC, nĩ kũtavany'a ndeto ya PMC, nĩ kũtavany'a ndeto kelĩ. Nĩkyo tũmaetie mũthenyanĩ ũsu wa ũmũnthĩ ũũ, nakyo tũkũlya asyai bado ala matalekasya syana syũke kanisanĩ, maendee na kũsilekya kũka kanisanĩ nĩ kana tũsienda kĩ-mũĩkĩĩo na ikethĩwe syĩ nzangi. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Stephen Mũthoka, ũmwe wa amũika kuma Matu. Na ĩvo ngũkũlya mũno asyai maitũ, nũndũ syana nivingĩte masukulu, tũtetheesye syana sitũ mũno, wĩthĩe nĩsyaeka nesa syĩ kanisanĩ, na wĩthi kanisanĩ ndũketĩkĩle kũtia andũ maitũ ma mũika mũsyĩ. To encourage generation ĩĩ wĩthĩe nĩ generation tofauti na generation ĩla ĩngĩ, na syana sitũ itembeete andũ makona the face of Christ nthĩnĩ woo. Kwoou ngũkũlya asyai maitũ, na mũyĩyũmbany'a third term, syana sitũ itũngwe masukulu na isoma, nũndũ vai kĩndũ kĩngĩ tũnenga syana sitũ ta mwĩkalĩle mũseo na kĩsomo kĩseo. Ithyĩ asyai tũ support syana sitũ sya mũika, especially PMC na ayuthi ala anene taitũ kũimakwata kw'oko. Na ĩndĩ kya mũthya, atongoi maitũ ala mokwĩtya ivĩla, nyie ngũkũlya, nĩngũkũlya wĩtano mũnene vyũ. Atongoi ala mevo tũmanenge mwanya mambe ũthũkũma, na kenda tũtonya ũmatetheesya kũdeliver kwa mwene nthĩ, tũmatetheesye, nũndũ 2027 makookĩlĩĩla ivĩla, o namo tũmakũlye matũkũnĩe kula na maitũ support. Kuma vaa sukulunĩ wa eĩtu wa Matu Memorial, ngĩlivotia Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩ wĩkwatyo wakwa kana watinda nesa nĩ na ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtoi na ĩvinda ĩvĩta kũzũ na ĩndĩ ta kĩthĩo tũikatinda o vanini. Twambĩlĩlye na maũvoo vala masindano ma Music Festival mwakanĩ ũũ no maendee kauntinĩ ya Bungoma, vala malikie raundinĩ ya 98 kuma yĩla mambĩlĩliw'e. Mathaũ ma mwaka ũũ manambĩlĩlisye matukũ 2 ma mwei ũũ, na vala vasia ya mathaũ asu ĩkwatĩwa kũtheea matukũ 14 nĩ Wakatano ũũ ũkĩte. Maũvoo asu nĩ ngũmbanĩsye mo kwa wĩthĩanu. Sukulu sya mũsingi, sekondalĩ na imanyĩsyo sya ĩũlũ nikomanĩte kauntinĩ ya Bungoma kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Kibabii nthĩnĩ wa mathaũ ma Music Festival mwakanĩ wa 2026. Masindano asu manambĩlĩlisye matukũ 2 ma mwei ũũ na vasia yamo ĩkwatiwe kũtheew'a Wakatano ũkĩte wa matukũ 14. Nthĩnĩ wa mathaũ asu amanyĩw'a nĩmonanasya inengo syĩ kĩvathũkany'o wĩvo ũtw'ĩka wa wini wa mbathi kĩvathũkany'o syĩvo zilizopendwa, taarab, katĩ wa mbathi ingĩ. O ĩngĩ, amanyĩw'a nĩmethĩawa na ĩvuso ya kwonany'a ũtw'ĩka woo nthĩnĩ wa kũthaũka mathaũ ma sinema. Kĩeleelo kya mathaũ aa kĩthĩawa kũkĩlya, kwĩmĩa na kũea inengo sya amanyĩw'a masukulunĩ, o vamwe na kũendeea kũlilikana kĩthĩo kya mbaĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Mathaũ aa maalanaw'a nĩ mũvĩa wa kĩsomo wĩ ngwatanĩo na mũvĩa wa mathaũ. Ĩndĩ we mũsyaĩĩsya, ĩvindanĩ yĩla wasoma wendete kwina